Rohingya koumor murubbi ókkole zanai der ottó ibát mazé Rohingya fonná Rohingya koumottún hon wottór dára accíl, ar keén keén gorí dase Rohingya fonnáttu Rohingya koumoré mahárum goijjíl, Rohingya fonná foijjíl de ítararé hon torika ókkol loi zulúm goijjíl hoódde jiníc híin beggín aziyar bidiyot mazé onorá dekíban. Etminanor sáte onoráre aros gorír bidiyuwáre first to end foijjonto sai dusára dusára báiyor hañsé share goríban. Kiyólla hoódde óitte gile Arkanor zobinottú Rohingya koumoré gór sára wotón sára banai faijjé de úde ekmattro rizon óilde añárattún elóm loi félai faijjé de hétolla bóli tará fottí ekkán jinícoré goitté asánor sáte gorí faijjé de yían añára zani faijjí. Tóile aiyí añára beggíne bidiyuwá sai zai. Allah taala añáráre hámaká añárar dec añáráre dibo. Tóile añárattú elóm laibo. Tóile añára yó ei Rohingya elóm buli hoiyóre Molla Hanif sáb duniyaittú entekal formaiye. Ibáye beci cesta gorí, kucíc goríyore, aijja añárálla buli cesta goijjé de yían. Aijja añára neemot yían lot táiyi, ibá duniyaittú gele goi yó. Aijja inor hédmot goríbolla añáráre eri giyói, añára e elómoré hásil gorí, ei nizor fuasailoré cíkai, elómoré banai, táiya abar yían cíkai goiccót, Kuranor elómoré biddi ba, Kuranor elómoré muúm di, asól rakí bade taid di, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame nize bade sahabaye keram ókkole cíkibolla ijazot diye. Yían nuwa elóm buli no buzí. Añára yían faribó né no faribó cónda no gorí. Añára nizor fuasailoré ar nize añára elómoré cíkibolla. Yíanor mazé añára ektelaf no gorí. Bela ektelafe añára Rohingya elómoré cíkiyóre, deci giyé jannat fai, yían mazé añára, e olfo thaim mazé añára elómoré hásil goríbolla beci cesta gorí. Ar huzur ki hoór fúnon? E elóm man kene lot táibo, ei yíanor fikir mazé neille. Toi añára yó beggúne ibaró kodor goijjóm, añára nize bade inor hédmot zeddúre goré, inore añára bóut bóut kodor gorí de. Incállah Allah taala beggúne kobul gorí lok. Amin. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا صبيانكم بالصلاة إذا بلغوا سبعا، واضربوهم إذا بلغوا 10، وفرقوا بين المضاجع. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e formadde, Allah e hoito hoiye de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam personally nizosso hotá no buzó, Éilla ekkán kessú nái. Beggín Allar hoóde zehón nobi. Toi Rosulullah sallam hoóde, manúic hoóde íbattún tinnán hal asé. Bura hal, juan hal, bura hal. Tiní haloré tuáñttú kodor gorá. Rosulullah sallame ki hoiyé? Hoóde 7 bosór óile tuáñra nizor fuaindóre nuwasalla hókum goró. Fuain 7 bosór fura de yá, fuaindottú bout jinis zani zagói, 4 bosór, 5 bosór óiye, yar agottú abar 2 bosór, 3 bosór za óiye, mane, itará laikká laikká fonná ókkol, mane, tunere fonná ókkol asé. Yián turuti elóm di diya óibo. Juan zettót óibo, juan hale maincór akol, demak, gar, bor, rot, mone hoile, mone hoile yián gorí fare de, héttur bol cokti táke. Hétolla juan haloré ekkebar mal no diya óibo. Juan ki sombonde maincór umor maze diyan sual, hácoror maze maze óibo. Ekkán sual óibo de, tor gura umor ore hoçé háittos, hoçé barot. Abbar hér bútottu juan ki ziyán asé, yíanoré loiyóre ki óibo, tor juan ki ziyán hoçé nuksan dito fare. Tóile manúicor tádde, manúicor umor hoó yián, juan ki háyat. Tóile Allaye hókum goijjé de, beggúne manibálla beggúne di bol asé. Allaye musolman burare bóle córma. Te musolman burare córma de, te Allare burattú córma no goribo. Te córmaite amol gora no goribo, amol goitte elóm no laibo. Yá añára ki gorí de? Hoto gura fua, gura hale no buzé wa, en hoi gura fua mara de. Sara borbad gilé goi, sarare gila dara no goille, e sara in bala gori no gori, no to gura no gore. Bout dóñr kela asé. Gila dara no de tola der hain de, dui hain de, tin hain de. Tin hain maza mara kela. Bazi kela to rajore merit bazi. Dui tin hain kela. Ella, tarare 2000 ar ki Allah. Añára dec añárare honikka nodi kobza gorí raké tóile, dari tare sattu, dengori bari engori kobza gorí loi de, karwai añárattu gora foribo. Tóile zen, zen loi bóle añára fikir gorí, zen, ze dec wala bonibálla cesta gorí, en añárattu fottek koume, fottek dec wala elóm zar zar mototte, zen niki Bangladecor Pakistan asé. Pakistanottú Bangladec óiye. Bangladecottú abar tará Bangla elóm cíkiyé. Ya, e decor mazé Bangla elóm age no accíl, ehón Bangla elóm óiye. Farsi, Urdu, Pakistanor mazé, mulke Bharot, Afganot, ítara elóm cíkiyé de. Ítara decín kobza gorí bade abar elóm de decót elóm hásil goijjé. Añárattú decór mazé zaiyum de, ankorib Allah taala añárar decór malik banaibo. Amin hoó. Allah taala añárar decór, incállah, añárare, añára Allar naforman noó. Añára iman aní de bonda, añára dóri Allah taala duniyai kaim raikké, Allah taala añárare hámaka añárar dec añárare dibo. Tóile añárattu elóm lage. Tóile añára yó ei Ruáingga elóm buli hoiyóre, Molla Hanif sáb duniyaittú entekal formaiye, ibáye beci cesta gorí, kucíc goríyore, aijja añáralla buli cesta goijjé de yián, aijja añára nemot yián lot táiyi, ibá duniyaittú geli goi yó, aijja inor hédmot goríbolla añárare eri giyói, añára e elómore hásil gorí, ei nizor fuasaore cíkai, elóm ola banai, táiya abar yián cíki goiccót, Kuranor elómore biddi ba, Kuranor elómore muúntu di asól rakí, zendilla fottek dece ekkán ekkán elóm hásil goijjé, añára Ruáingga elómore hásil gorí, nizor fuaingaindóre olfo thaimor mazé cíkai feli. Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame nize baade ei duniyar elómore cíkibálla buli nize baade taif di, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame nize baade sahabaye keram ókkole cíkibálla ijazot diye. Yián nuwa elóm buli no buzí. Añára yián faribó né no faribó cóndo no gorí. Añára nizor fuasaore ar nize añára elómore cíkibálla yián mazé añára ektelaf no gorí. Bela ektelaf e añára Ruáingga elómore cíkiyóre, decíye jannat fai, yar mazé añára, ei olfo thaimor mazé añára elómore hásil goríbolla beci cesta gorí.